gunv njiec 2023 fuix. Fuix zeiz geu bieqc, zeiz guei maau ninh zong daaih fuix. Iu-Mienh guei jei leiz-nyeic, haaix dauh nzuonx seix mingh doix hnyangx, mbuo tengx ninh orn zouv, yuang mouc ceix zouv. Mv zorc se tengx ninh jaa-fin orn zouv. Mv norm zouv mouc, yietc mienh ih liuh taux liuh seix jiem ih daaih, gaeng siem nyutc jouv ninh nyei zei nzuonx daaih buv mongc ninh daaih yietv hungh kuaa nzuonx daaih suotv duqv ninh yiem jiu daauh zaangc mv maaih zei jaa muonh yiem zei ceix zouv jaax-ziouv cingx daaih taux liuh ih hnoi 10 nyutc 11 kuv zei zih nyatv. Jaax-ziouv suotv mbuox sai naamh nyiemc gamv tuix zingh ngaengc ei ziepv nyinh zei laengz nyouh daaih taux jaax-ziouv jaa muonh daauh zaangc jaax-ziouv ziangh zinh sorv maaih mbic. Biangh tiem su, liqv tiem su, maanv lueic tiem siang, uv lueic tiem guaang. Fingx nzuonx maaih sen sai yie, ndaix sen sai diex, maaih sen yietv lorngh, maaih sen nyeic lorngh, maaih sen 11 12 lorngh. Saan weic saan su, orc weic orc su, tong gorngv tuic ninh taux saan taux lauv, waanc lauv taux weic sin su, gouv guaix ziangx nyeic guaix. Ih zanc mv zorc naaiv se sipv lungh ndau. Ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih haaix diuc coux moc zuqc ninh zoux mv horpc nyei hnyouv, mv fai mbuo wuonh qiex aiv buangh zuqc nyei lungh ndau, mbuo tengx ninh sipv lungh ndau koi loz-porc dauv. Ih zanc mv zorc tengx siang-jaa-fin orn mouc ceix zouv, tengx ninh orn zouv. Sai mienh se Leiz I Yunh. A'jang wuov zorc sai mienh Yunh Zou. Dongh dongh cai baeng se da'yietv sou hnaangx, da'yietv cai baeng, da'nyeic sou hnaangx, da'nyeic sai naamh baac gaanv cai baeng, da'faam se haengh sic buo weic haengh sic jaa-fin yiem yangh sai jeiv zeic ganh sou hnaangx, da'faam se binv. Nzuonx daaih yangh bui yangh jaaux cai baeng faaux jiuc zengx jaaux dimv baeng faaux louc yiem jaaux jiepv qioux jiepv wuic soqv qioux soqv wuic. Si naamh dangx siouv yietv zeih mv siouv zeih yietv nyietv oix daaih baav qiex douc huaax i yiemc zinh zeiv. Zeiv nzuonx daaih zeih 100 gorngv geu nor buo weic haengh sic jaa-fin, geu nor buo weic haengh sic jaa-fin. 100 gorngv geu nor i weic haengh sic yiem yangh sai diex. Faaux jiuc faaux louc hnyangx zinh zeih dongh naaiv haengh mingh tong naaiv. Fai fiouv saen saetc mv norm zouv mouc dimv zingx zeux se faaux nyaanh yietv weic. Faang baav faang mv faang zouv nyaanh caux yietv loc. Cai baeng siangx youh lengv baeng siangx loc zeih jiuh zeih loc. Mv tong horc ziou mv tong horc weic. Meih maengc si zeiv tong doz daaih tin-gong loz-dingh. Noic leih wuonx nyienh wuonx gueiv nzorng saan nzorng guaix wuonx wuonh wuonx mbaqv ziex loh. Loh njang loh hmuangx dimv zingx daaih hanc tin ziouv deix jaa-fin. Yiem wuonh yiem mbaeqv yiem fei yiem fangx yiem aengv yiem njoix. Dimv zingx waanx ninh daaih zeuv sic ziev dauh zaangc faam wuonh jiu nyic ceix mbaeqv. Wuonx zuqc ziex buon dimv zingx ziex buon, wuonx ziex leih dimv zingx ziex leih. Wuonx zuqc ziex hauh dimv zingx ziex hauh. Dimv nzoih sou gorngv njiou ndaauh dauh siang sin naamh jienv lengc ceix. Mangc gaax geu norm sai diex nyei minc zinh daauh zaangc zinh zeiv toux coux nqoi zingh nqoi eix torv njiec taaix yaangc zunh mbuox sai naamh. Hnangv nor sai diex zinh zeiv taux siouv nzoih zunh. Zoix daaih ziex muonc deix zaangv yiem yaangc sai diex buo weic haengh sic jaa-fin, zeiz dongh naaiv zeuv fac lingh zeuv feng luangh, zeiz dongh naaiv zeuv fac laangh. Yiem yaangh sai diex sai naamh yietc gouh i cingv cai meih mbuo faaux jiuc faaux louh. Tong naaiv zeux se fac nyaanh zouh mouh zaangc naaiv saen saetc hnyangx zeiz zorv dongh hnyangx fai. Meih mbuo dimv duqv mouh baeng mouh zungx mouh daaix mouh lorngc ziangh jun daaih taux sai naamh jiu dauh nzoih zingv torqv njiec taaix yaangh. Orv, hnangv nor dimv duqv nzoih aqv. Suov zorqv guaan guaan youc guaan guaan, guaan guei sai fang gangh sai jiemx, baqv daaix baqv longh huv mungc longh saan, guaan daaih aapv hlaax sienh joux mouh joux zouv, guaan daaih aapv njiec sienh mouh sienh zouv. Zorqv guaan guaan youc guaan guaan, guaan guei baqv fang yiem gueix sueix, hangh daaix hangh longh huv mungc longh saan, zorqv guaan guaan youc guaan guaan. jouh mouh jouh zouv guaan daaih aapv njiec sienh mouh sienh zouv. Guang guei zong yaang mungh jiex tux, wangh daaix wangh longh, hux muc longh saan, zorqv guaan guaan youc guaan guaan, jouh mouh jouh zouv guaan daaih aapv njiec sienh mouh sienh zouv. Guang guei daaih yietv, guang guei daaih suov, zorqv guaan guaan youc taux mbamv saan mbamv guaix sou sor, mbe siangx tien lu ndorngx. O, baaix ceng buo weic buonc zuqc ga'sie naaiv nzoih yungh hoqc, nzoih loic hungh orv saa hormh doqc bin yietv mienh loic paanh mbamv, paanh cuotv taux mbamv saan mbamv guaix sou sor, mbe siangx tien lu ndorngx. O, baaix ceng yiemc yaangh si mbuo fei jaaix gong zongh ong sai-diex sai hoic gaux mbuoqc zongh zengx hengx zengx faatv ziex yiemc sai-diex nzoih yungh hoqc, nzoih loic hungh orv saa hormh doqc bin yietv mienh loic paanh mbamv, paanh cuotv taux mbamv saan mbamv guaix sou sor, mbe siangx tien lu ndorngx. Suv weic huv si naamh saa hormh doqc bin yietv mienh se dongh naaiv. Jiem doqc yietv mienh tong tong doqc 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 tong tong, siangx sic baac tong horc saaux, hlaax sic baac tong horc hienx tong doqc. Caux sic faatv nyaanh yietv weic jaa-fin mouh dorngh daauh zaangc hingv orv zuqc sic paan catv yietv dauh se duqv deix aengx mbamv. Nyic dauh duqv deix aengx mbamv, faam dauh duqv deix aengx mbamv, feix dauh duqv deix aengx mbamv, hmz dauh luoqc dauh, 11, 12 dauh duqv deix aengx mbamv. Hingv orv zuqc sic yaac se paan catv, buonv sic paan catv. Paan catv yaac se dongh naaiv yaac se jei luangh zaamv maengx aengx mbamv, zong yietc ninh sic jiex jei luangh zaamv maengx aengx mbamv. Hingv orv zuqc sic paan catv, buonv sic paan catv. Paan catv yaac se diqc dauh yaac ceng longh yaac se camv baac hux, camv qiex yaac se baac hux touh zuqc sen cuqv laaih gorx gorx houh. Camv qiex baac hux yaac se dongh naaiv siouv zuqc sen cuqv laaih gorx gorx cien cai youv. Camv qiex baac hux yau zuqc sen cuqv laaih gorx gorx diaux. Camv qiex baac hux yaac se dux zuqc sen cuqv laaih gorx gorx hux. Camv qiex baac hux jorc zuqc sen cuqv laaih gorx gorx deix ngaanc lorqc ih hnoi. Ih hnoi baac hux camv ceng longh ov, camv qiex ceng longh touh zuqc sen cuqv laaih gorx gorx houh. Camv qiex ceng longh yau zuqc sen cuqv laaih gorx gorx diaux. Camv qiex ceng longh dux zuqc sen cuqv laaih gorx gorx hux. Camv qiex ceng longh siouv zuqc sen cuqv laaih gorx gorx cien cai youv. Camv qiex ceng longh jorc zuqc sen cuqv laaih gorx gorx deix. Ih hnoi yaac se ceng longh camv baac hux, baac hux camv ceng longh, ceng longh camv baac hux, baac hux camv, camv jiex daaih yietv, camv jiex daaih nyic, ih hnoi camv jiex luangh gorngv, camv jiex yaac se luangh maengc ov. Nzuonx daaih faang dangx meih yaac se zeux, se faatv nyaanh yietv weic jaa-fin. Yangh buei yangh jaaux camv nzoih luangh gorngv, sengx jaaux camv nzoih luangh maengc. Ih hnoi hmz sai ov, yiem naaiv yie tengx meih paaiv, paaiv ov, paaiv luangh ov, mv bung se cing luangh ov, mv bung se baeqc houv ov. Yangh nor jiex cing luangh mv baamz baeqc houv, baeqc houv mv baamz cing luangh. Paaiv ndutv luangh gorngv, paaiv jiex luangh maengc, mv bung se paaiv jiex daaih yietv, paaiv jiex daaih. Naaiv se cing luangh, mv bung se baeqc houv. Yangh nor jiex liuz cing luangh mv baamz baeqc houv, baeqc houv mv baamz cing luangh. Paaiv jiex daaih yietv, paaiv jiex daaih nyic. Jiem doz yietv mienh yiem naaiv paaiv jiex mv bung se cing luangh, mv bung baeqc houv. Paaiv jiex daaih yietv, jiex yangh buei yangh jaaux paaiv nqoi se cing luangh, sengx jaaux paaiv nqoi baeqc houv. Yiem jaaux hoz nqaang ih daaih cing luangh mv baamz baeqc houv, baeqc houv mv baamz cing luangh. Yietc mienh camv duqv cing luangh ih hnoi nzuonx daaih, oix daaih tengx meih zeux faatv nyaanh, se yietv weic jaa-fin zeix lingh zeix deic ov. Zeix naaiv se yietc norm meih nyei domh biauv ov. Gomv daaih se maaih i kang domh biauv ndongc naaiv hlang. Naaiv gu'nyuoz se maaih tei faaux ov. Teix naaiv mv qongx se meih nyei gen, mv qongx se meih nyei zouv nyanc dorngx, mv qongx se meih yaac se dongh naaiv zipv kaeqv dorngx. Mv deix naaiv meih nzoux lui-houx dorngx, mv norm mv bung maaih dingh cie. Yaac se zeix jienv yietc norm domh cie, yaac se lutv mbenv bun jienv meih ov. Zeix Ndaamv-touv yungz muc ndorngc, ceix muc ndorngc, jiem ceng sai fangx, ndaamv-naaic ndaamv-touv lorngc, ndaamv-naaic ndaamv-touv yungz muc ndorngc, ceix muc ndorngc, jiem ceng baav fangx, ndaamv-naaic ndaamv-touv lorngc, ndaamv-naaic ndaamv-touv yungz muc ndorngc, ceix muc ndorngc, jiem ceng zong yaangc, ndaamv-naaic ndaamv-touv lorngc, yungz ziqc muc ndaauv, ceix muc ni, mouc binc mouc bui ceix dunh yunh. Dong bung haic zeiz mbaang yuang dong bung, namh bung mbaang yuang namh bung, fai bung mbaang yuang fai bung, baav bung mbaang yuang. Ih zanc zorc naaiv tengx jaa-fin orn liuz zouv, mbuo aengx cuotv fim, aengx lorz dauh dungz daaih siangx ca'lengc ninh. Ceix jiex yaac zeiz mouc bin mouc buix, ceix jiex yaac zeiz dongh naaiv dunh dunx yunh yunh liuz liuz yietv douc yaac zeiz buangh zingh yietc yienh yaac zeiz i liuz. Zuiz njiec yaac zeiz dongh naaiv.